Dekíba Rohingya Vision News. Aijja 23 tarík Januari 2014, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Arkanor mazé nosol sáf karwai areggwar andacá. Godusarat uñsol tobkar nomainda ókkol farailla loi mulakat. Insáni hókor dái Bangkokot goijjé press conference. Hóboror kúlasa. Mongdor duine Kilaidongor Januari 13 tarikot Sergeant Aung Kyaw Thein zibá edin raitta hefazoti intezamor zimmat loiyé, íba hátiyar loiyódde hañzi giyé buli hoi farar maincóre maradóra gorí fusar asar loi dóri bon gorí aijjé diyó asé, ar zine dórat noder ítarare guli maribar hókum diyé. Guli maribar hókum diyé dé yián loi Deputy Information Minister U Ye Htut ye Kilaidongor mamela takid goríbolla Arkanor hókumotor uñsol tobkar hasti ókkol zaibo buli hoi hóbor hoiyé dé yián loi borabor ettefak óiye. 10 bosóror uore óiye dé ítarare guli maribálla hókum diyé. Honekkiyar honó tonzimor modot sói nogorí luwai tákibolla hóbor duiyaye hóbor diyé. Asolot yar age lóti guli maredde. Ehón guli maribar hókum diyé dé yián óiye dé takid goríya ókkolore farat nizai daháibar wokto aiccé dé wetolla. Zaga inor mazé age manúic mari féille dé ítarar nicána ókkolore dórat nodi dár goi dé ítarare maijjé dé inor nicán buli hoi agor nicán zafaibar intezam goijjé dé. Arekkán óiye dé farailla 40 zonore distrik wozir loi dola óibolla ijazot diyé. Yar age e 40 zonore hók mozin zodi hoilé guli maribó hoi domki diyé buliyó hóbor diyé. Bormar borthór ezzon Tiragu Sayadaw ye mute 200 manúic maijjé dé ektorfiya hamla yián koum hátam jenosaid no buli hoi boyan diyé. 200 zon mari féli bade yó jenosaid no óile hoñtte jenosaid óibo dé sual ekkán foida ó. Jenosaid hoñtte ó dé besara borthó Tiragu Sayadaw ye cúndor gorí buzí no fare. Jenosaid ó dé decóitta koumi nosol, koum noóile dórmor babote somaj bekkún noóile hodúnore nuksan goríbar moksód loi hosúri goijjé dé inore jenosaid buli hoi mani tuillé. Ek nomborot ek somajor membar ókkolore nicána banai maron. Dui nomborot ek somajor membar ókkolor gaa, haiya, dil edde demakot hótara ofan sai suti moksód loi janor uore hótara goron. Tin nomborot fura somajore noóile hodúnore dil edde demakor uore tong aiyé fán gorí e somajor janor uore hótara goron. Sair nomborot ek somajor fuain jonomor uore pabondi lagai niyomore falon ar manon. Fañs nomborot ek somajor fuaindóre ar somajot bolazuri far gorai don. Endilla óile in jenosaid mana za. In Bormar mazé noór buli hone hoi fare. Godusarar mazé Arkanor uñsol tobkar hasti hodún zai bade Godusarar uskulot farailla manúic 40 zon lóti matai sual juab goijjé. Godusarar mazé aiccé dé hasti ókkol óiye dé distrik wozir U La Maung Tin, U Sein Shwe Maung, U Kyaw Thein, Arkanor information edde hóbor niyalaibar komitir sekretari U Win Myaing, ekkiyawat asé dé UNOCHA distrik zimmadar, Arkan hókumotor parliament nomainda U Aung Myo Min, Doktor Bashir Ahmad, distrik pulisor zimmadar, Hawar Biloti Ye Mun Chok, Tin Ko Ko, Mongdo elakar UNHCR or zimmadar ar Butirangotti U Rafi. Ítara Godusarattí 40 zon lóti manúic mataiyéne ar Godusarar farar zimmadar U Aung Zin Pure yó mataiyéne manúic ancto zon mari félaiyé hoiyé dé inor babote edde Kilaidongor mazé hefazoti intezam ókkole edde Moge manúic maijjé dé in, guli maijjé dé inor babote ar sa saman hári loi félaiyé dé inor babote fusar loiyé. Kilaidong farattí sa saman ókkol, januar ókkol nigiyé goi dé in, ar góror saman ókkol bángi nigiyé goi dé in, ar guli maijjé dé in edde manúic haiṭṭé dé inor babote U Aung Zin Pure ye hoiyé. Farattí manúic hodún nuksan óiye dé ínor babote fura farar manúic bekkún dola óile tói baade juab di faribóu buli hoói juab diyé. Fulic ezzon hátiyaror fúañti hañzi giyói dé yíanor babote yó fusár loiyé. Lekin U Aung San Suu Kyi ziyán no deké yíanor juab di no fare. Farailla manúic 490 zon dóri bon gorí raikké dé ínor babote distrik wozir U La Maung Tin ore farailla 40 zone hoiyé, lekin no fúne fán gorí táikke. Ítara hazoinna haroser gobaze Kilai Dongor farar ek motátti goli ar motátti neli giyé goi. Mongdo elakattí distrik parliament nomainda U Aung Myo Min hoóde mastor Jahangir Kilai Dong farar mazé cánti aníbolla edde farailla ókkol nizor górot nize zaiyéne hefazotir sáte táki fare fán. Hefazoti edikari ókkol edde elaka ínor mazé zimma loiyé dé hefazoti intezam goróiya ókkol loi solla mocwara gorér. Ehón Kilai Dongor elakattí hefazoti intezam goróiya ókkol bekkún neli giyé buli U Aung Myo Min ye hoiyé. Aijja raitta Godusárattí 40 zon manúic Kilai Dongor mazé raitta fára dibou, ar Kilai Dongor mazór fara edde Kiyé Miyai farar mazé fulic 50 zon raite raitbor fára dibou buli U Aung Myo Min ye hoiyé. Lekin Kilai Dongor farailla maincé ítarar góror manúic egana guccí ókkol ziín hañzi giyói ínore wafes aní dibar edde ar mottá hamla no goríbou dé endilla zamanot maiggé. Zendilla zamanot maiggé, endilla zamanotore kobul gorí faillé Kilai Dongor manúic ókkol nizor górot nize zai tákibou buli hoói wada goijjé. Yar age 21 tarík mongolbare hefazoti intezam goróiya ókkol Ma Yaka, Ra Yakar zimmadar ókkole fara ókkolot ki ór no ór hóbor dibálla fañs zon manúic basi zimma diyé. Ar farar mazé ki ór no ór iín thaime thaime farar hañsarit zaiyéne hóbor diya foribóu buli hoói hidayot goijjé. Hóbor doiya fañs zon banaiyé dé ítara óiye dé Baggúna Fukfarattí Muccolim, Baggúna Fosím Farattí Abdur Rohim, Foira Farattí Amir Ali, Nurullattí Abdur Rohim edde Nurulla Farattí furan sekretari Yunus. Human Rights Watch insani hókore nozor rakóiya daiye Bangkok mazé press conference uggúa goijjé. Press conference or mazé Bormat Rohingya ókkol edde hom abadi Musolman ókkolore koum farok gorí sétat de ínor babote hotá hoiyé. Gelle bosór Bormar mazé maijja Musolman ókkolor kilaf fozzat óiye de ínore tíya goráibálla Bormar hókumotor torfottí hefazot borabor no de hoi Human Rights Watch or Bormar babote takid goríya Dave Matheson e hoiyé. 2013 mazé Mekthila, Lashu edde oinno zaga ókkolot ektorfiya fozzatottí cúru gorí Bormar mazé Buddhist muzahab koumiwadi foida ói Islamor kilaf karwai ókkol sérai giyói de ín asól mamalar gujja buli hoi Mistar Dave or nozoriya boyan goijjé. Insani hókor boyanot Arkanor Rohingya Musolman ókkolor uore koum farok gorí taluk gorónor mazé sorkari edikar ókkol milaiya asé de yián boyan goijjé. Insani hókor babote Bormar mazé tonzim ókkol banaibálla azadir sáte intezam goríbálla ijazot diyé de endilla buniyadi insani hókor torokki óileyo endilla halot hámica thiki no táke buli hoiyé. Hóboror azadi ói aiccé de woktot hókumote ar motta kabu gorí noiya niyom banai kucíc goijjé de ín torokki ói aiccé de halotore wafes bura halotot nigiyé goi buli HRW r boyanor mazé likké. 2013r furantit siyasi hodi cótor uore eri dileyo Kachinor lorair zoriya hom az hom decóitta 1 lakor uore gór duar eri di dagui foijjé de íno lekíyene yad gorí diyé. Rohingya Musolman ókkolor babote HRW Thailandor zimmadar Sunai Phasuk e yó tonkid goijjé. Thailandor motor doijja farai foóñsir goi de Rohingya ókkolore wafes doijjar uzu theli diyé. Thailandor sóorot foóñsir goi de Rohingya ókkolore yó bekanuni decót goille hoi dóri bon gorí aijjé. Ar itarare honó azadi no de buli Mistar Sunai Phasuk e boyan goijjé. Bormar mazé Musolman ókkolor uore ektorfiya hamla goijjé de ínor mamla edde ain kanun bodolibar mamlar mazé Bormar hókumote dheila goijjé de etolla fura raijjot insani hókor azadi torokki mazé háni óiye buli HRW r Beynul Insani Hókor uore nozor rakóiyar 2014-or boyanor mazé likké. Hókumotor torfótti decóitta ókkolor jan, gór duar hefazot goríbar zimma tái baade muza forók edde nosól ókkolor mazé fozzator nuksan noóibolla hefazot goron ó hókumotor zimma buli HRW-r Phil Robertson-e BBC-re hoiyé.